Адӕймагады историйы цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, уым хайад райстой Джиоты Мураты хиуӕттӕ дӕр ӕмӕ нӕ рох кӕны, уыдон хӕсты быдыры цы хъайтардзинад равдыстой, уый. Мурат йӕхӕдӕг у историк ӕмӕ йӕ хӕстӕджытӕй фашизмы ныхмӕ чи тох кодта, уыдоны тыххӕй ӕмбырд кӕны алыхуызон информаци. Абоны онг уымӕн бантыст стыр архив ӕртымбыл кӕнын. Ӕрмӕст йӕ хиуӕттӕй фронтмӕ ацыдысты фарастӕй ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи хъысмӕт. Зӕгъӕм, Сергейы хуыдтой ма йӕ Джамбол дӕр. Сырх Ӕфсады службӕ кодта дыууынӕм азтӕй, уыдис ын дӕлбулкъоны ӕфсӕддон цин. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст уый ӕрӕййӕфта 280 мотоӕхсӕг дивизийы штабы хистӕрӕй. Хӕцыд Ныгуылӕны фронты ӕмӕ фӕмард Минскы 1941 азы. Хӕсты фыццаг мӕйты не фсады бахъуыди фӕстӕмӕ алӕууын. Мӕ Ныгуылӕн фронты скондондонӕн дӕр сӕ дивизи фӕстӕмӕ алӕууыди, фӕлӕ уӕд немыцӕгтӕ тынг тагъд цыдысты размӕ ӕмӕ Минскы цуры ӕнӕхъӕн дивизимӕ ӕндӕр ӕфсӕддон хӕйттӕ дӕр бахаудтой ӕрхъулайы. Мӕ фызнаджы чъылдым аззадысты. Мӕ адон дивизийы хистӕртӕ сфӕнд кодтой, цӕмӕй ӕфсӕддӕттӕ уӕддӕр хъӕдмӕ аивылын кӕной ӕмӕ сӕ саразой партизанон къорд. Ауагътой фӕстаг работ се штабӕн, мӕ базыдтой, цӕмӕй иннӕ бон, 11 сентябры иууылдӕр фӕстаг ӕфсӕдты хаимӕ ацӕуой хъӕдмӕ. Фӕлӕ уыцы изӕр кӕм сырдысты, уым фӕкуысисты немыцаг полицӕгтӕ ӕмӕ сӕ ӕрцахстой. Куы сӕ ӕрцахстой, мӕ фыццаг фарстыл куы кодтой, хӕвсы хсӕв Рамбол йӕхи ӕрсауыгъта. Ома нӕ бафӕрӕзта уацары уӕвын ӕмӕ йӕхи фӕлтау ӕрсауыгъта. Тынг хъайтар лӕппу уыдис. Йӕ ӕвзонгӕй фӕстӕмӕ тох кодта ирон адӕмы сӕрыл, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл. Джамболы кӕстӕр ӕфсымӕр Даниил, уый дӕр уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, йӕ хъысмӕты тыххӕй абоны онг дӕр ницы бӕрӕг ис. Джиоты мыггаджы минӕвӕрттӕй ноджыдӕр сӕ иу Лабаз, уый уӕд Муратӕн йӕ фыдыфсымӕры лӕппу, ӕвзонг рӕсугъд ирон лӕппу хӕцыд Беларусы партизанты къорды. Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ 1943 азы уый уыд Чкаловы номыл партизанты къорды командир. Уый ма уыд Белоруссийы партизанты къордты снайперон змӕлды инициатортӕй сӕ иу. Уый ӕрымысыди знаджы эшелонтӕ ног методӕй пырх кӕнын. Уымӕ раздӕр-иу партизантӕ ӕфсӕнвӕндаджы бын бавӕрдтой рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ-иу поезд афтӕ ӕфсӕнвӕндаг спырх кодтой. Мӕ та ӕрымысыди ахӕм метод, мӕ-иу дӕрддзӕгмӕ противотанковое оружие хуыдтой. Ӕмӕ-иу спырх кодтой, фехстой мӕ-иу спырх кодтой знаджы эшелонӕн йӕ паровоз, кӕннод та кӕдты цистернатӕ уыди бензинимӕ цистернатӕ. Мӕ-иу паровоз dort фехстой мӕ афӕлдӕхти ӕнӕхъӕн эшелон. Мӕ афтӕ отряды спырх кодтой 10 эшелон, мӕ дыууӕ личное хаг спырх кодта. Лабаз хъӕбатырӕй фӕмард Беларусы зӕххыл 1944 азы 3 июны. Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ уый бавдыстой Советон Цӕдисы хъайтары ном райсынмӕ, фӕлӕ йын ӕй цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ радтой. Фӕстаг азты йӕ хъысмӕтмӕ тынг интерес кӕны, мӕ фыстон алырдӕмты Белоруссимӕ ӕрвыстон, нӕ Москвайы нӕ минӕварадтӕм мын баххуыс кодтой, мӕ мын Белоруссийы националон архивӕй бирӕ документтӕ ӕрвыстой хай тыххӕй. Мӕ ис цалдӕр документы, кӕсыты комкоммӕ зыд кӕй ссыди Советон Цӕдисы хъайтармӕ бавдысты тыххӕй. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕстӕдӕр ӕй базыдтон, 44 азы уыди уже ахӕм приказ Сталинӕн, герой звание, ома хъайтар звание лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр хӕст фронты чи уыди, уыдонӕн. Партизантӕн нал лӕвӕрдтой. Мурат ма нын равдыста йӕ мады фсымӕр Ӕрсойты Мухтары ныв дӕр, уый дӕр хӕсты быдырмӕ ацыд йӕ райдианы. Хӕдзары ныууагъта йе взонг цардӕмбалы ӕмӕ йӕ авдмӕйдзыд сывӕллоны. Мухтар фронтӕй хӕдзармӕ фыстӕджытӕ арӕх фыста, фӕлӕ 1941 азы ӕмбисӕй уымӕй ницыуал райхъуыст. Йӕ писмотӕ вӕрд фӕдардта йӕ ус йӕ амӕлӕты боны онг. Мӕн даже мӕнӕн дӕр сӕ никуы загътой, уый нывӕрдысты мӕ бафӕзӕгъта йӕ кӕстӕрты ӕндӕр фалӕсӕрынч, куыд амӕлӕттон мимисӕ мимӕ нывӕрут. Мӕ ма сасиат уже чырыны куыдыстӕн ма сафеттун, хъыгагӕн мын нал уыди гӕнӕн ӕмӕ сӕ хачъабы копиятӕ систаин. Нывты стенды астӕу та ис Муратӕн йӕхи фыды ныв. Хӕст куы райдыдта, уӕд уыл цыд 15 азы ӕмӕ колхозы куыста бригадирӕй. 1944 азы уымӕ дӕр ӕрсидтысты Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм, фӕлӕ фронтмӕ нал бахауд. Фӕстӕдӕр хорзӕхджын ӕрцыд майданӕй фӕсчъылдым йӕ намысджын куысты тыххӕй. Бон куыд уыди, афтӕ-иу фсадӕн дӕр ӕххуыс кодта. Немыц Цӕгат Ирыстонмӕ куы рбаввахс сты, уӕд Халты, Махыл, Чъребайыл, Зауыл, Мӕсты Рукъы ӕфсагыл хӕцыдысты Фӕскавказы фронты ӕфсӕдтӕ. Мӕ-иу Зауы онг машинӕтыл баластой сӕ хӕцӕнгӕрзтӕ, сӕ хотыхтӕ, сӕ хъуыдыимӕ. Стӕй сӕ Зауӕй Рукъмӕ та ластой сын бынӕттон дам уӕрдӕттыл. Мӕ фыд дӕр хӕссы адӕмимӕ уӕрдӕтты Рукъы онг сӕ баластой. Фӕсчъылдым куыстой Муратӕн йӕ мады фыд ӕмӕ йӕ фыды мад дӕр, афтӕмӕй сӕрыстыр у йӕ бинонты хистӕр фӕлтӕрӕй, кӕцытӕ хъӕбатырӕй тох кодтой Фыдыбӕстӕйон хӕсты фронтты ӕмӕ сӕ фӕсчъылдым чи баззад, уыдон та ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстой уӕлахизы сӕраппонд. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕнд у уыдон тыххӕй мыхуыры къаннӕг мысӕн чиныг рауадзын. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон».